Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada hari ini kita akan coba membahas tentang masalah iaitu sahabat Nabi ya. Yang pertama iaitu Abu Bakar As-Siddiq dan juga menantu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang darinya beliau itu Rasulullah berkahwin dengan anaknya beliau iaitu Siti Aisyah ya. Jadi Abu Bakar Siddiq ini merupakan sahabat setia dan khalifah pertama yang betul-betul sangat dikatakan yang paling pertama masuk Islam ya di kalangan para orang-orang dewasa ya. Okey, langsung kita lanjutkan ke slide selanjutnya. Jadi nama Abu Bakar ini adalah Abdullah bin Utsman bin Amir bin Amru bin Ka'ab bin Sa'ad bin Tamim bin Murrah ya. Jadi beliau ini dilahirkan di Mekah tahun 573 Masehi. Ya, dikenal sebagai pedagang yang jujur dan juga terpercaya. Jadi setiap beliau menjualkan misalkan kain, barang-barang tertentu, langsung dibuka kainnya sehingga nampak kejujuran beliau. Ada barang-barang yang cacat, maka beliau pun dengan senang ya memperlihatkan kepada masyarakat. Dan adapun kalau masyarakat yang kurang puas dengan barang dagangannya, maka boleh diantarkan kepada beliau. Itulah sikap dari kejujuran beliau. Dan juga beliau ini memiliki kedudukan terhormat di kalangan masyarakat Mekah. Ya. Jadi beliau ini disebutlah keturunan terpandang dari Bani Quraisy, Bani Hashim, dan juga orang-orang yang disegani daripada orang-orang Quraisy ya, dan juga orang-orang yang memiliki kekayaan terhadap harta yang dimiliki oleh Abu Bakar ini. Untuk selanjutnya Abu Bakar dikenal sebagai sosok yang berintegritas dan jujur ya sebelum memeluk Islam. Jadi beliau ini memang orang-orang yang jujur sebelum Islam pun beliau merupakan orang yang jujur. Berkat sifatnya ini ia menjadi sahabat terdekat Rasulullah. Jadi dengan ada sifatnya ini maka Abu Bakar merupakan orang-orang yang dekat dengan Rasulullah dan juga dijamin oleh Rasulullah untuk masuk surga. Jadi Abu Bakar ini juga merupakan orang pertama yang memeluk Islam. Ya, segera memeluk Islam setelah mendengar dakwah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau As-Siddiq diberikan kerana membenarkan Rasulullah terutama pada Isra Mi'raj ya. Jadi apapun dakwah Rasulullah maka beliau katakan percaya, iya percaya dan sebagainya kerana merupakan As-Siddiq orang-orang yang terpercaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membenarkan. Sangat setia dan percaya kepada Rasulullah ya. Jadi beliau dimanapun Rasulullah berada selalu mengikuti di Gua Hira ya, di Gua Sur dan sebagainya selalu mengikuti. Dan juga perjalanan dari hijrah dari Mekah ke Madinah, beliau juga mendampingi Rasulullah untuk mengawal Rasulullah dalam mendakwahkan Islam ini ke seluruh penjuru dunia. Abu Bakar As-Siddiq memiliki keyakinan agama yang mendalam. Ya. Jadi Abu Bakar ini dalam hal turunnya wahyu, firman-firman Allah, hadis-hadis Nabi, sangat mendalam pemahamannya tentang ajaran-ajaran Islam ini. Berkat dengan kecerdasan yang beliau miliki, maka beliau ini merupakan intelektual pada masanya ya. Jadi yang memfatwakan hukum, yang memberikan penjelasan hukum kepada masyarakat Quraisy, kepada masyarakat Islam pada masa itu, sehingga beliau ini merupakan pondasi tokoh utama dalam pendirian fondasi keagamaan. Tanpa ragu ia pun benarkan semua sabda Nabi Muhammad. Jadi semua perkataan ataupun perbuatan yang keluar daripada Rasulullah ini, maka Abu Bakar ini sangat percaya ya, membenarkan, tidak ada keraguan
tidak ada ragu-ragu terhadap perkataan beliau, tidak ada syok dan sebagainya. Jadi beliau ini merupakan orang-orang yang sangat mempercayai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pengorbanan untuk Islam, beliau ini juga menginfakkan seluruh hartanya untuk kepentingan dakwah Islam. Jadi untuk Rasulullah berdakwah ini, maka beliau ini langsung menginfakkan seluruh hartanya kepada kepentingan dakwah Islam ini dalam hal untuk tersebar Islam ini ke penjuru dunia ini. Nah, okey, lanjut. Menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal berhijrah ke Madinah. Jadi seperti yang saya jelaskan sebelumnya, beliau ini selalu mendampingi Rasulullah dalam hal berhijrah ke Madinah, membangun negara Islam pertama di Madinah. Jadi Madinah itu dibangun peradaban-peradaban Islam, disatukan antara kaum Muhajirin dengan kaum Ansar menjadi satu, ya, disedarakan oleh Rasulullah, dipersaudarakan antara orang-orang Muhajirin dengan orang-orang kaum Ansar pada masa itu. Selalu berada di sisi Rasulullah dalam setiap perjuangan. Jadi beliau ini selalu berada di sisi Rasulullah dalam hal perjuangan, apapun itu, baik perang, ya, berdagang, memperjuangkan Islam, menyebarkan dakwah dan sebagainya. Abu Bakar Siddiq juga selalu mengorbankan nyawa dan hartanya demi orang untuk Islam. Dia benar mencontohkan perkemanan dan kesetiaan, ya. Jadi maksudnya itu beliau selalu mengorbankan nyawa untuk kepentingan Islam ini agar Islam ini mampu berkembang ke seluruh dunia ini dalam hal benar-benar, ya, mengorbankan segala seluruh apa yang dimiliki oleh Abu Bakar ini untuk kepentingan daripada Islam itu sendiri. Dan juga Abu Bakar ini merupakan khalifah yang pertama dibiat menjadi khalifah setelah wafatnya Rasulullah. Jadi setelah Rasulullah wafat, maka para pemuka-pemuka pada masa itu ada Abu Bakar, Umar, ada Abdul Rahman bin Auf dan sebagainya, itu berkumpul bermusyawarah untuk mendiskusikan siapa yang digantikan oleh khalifah yang digantikan oleh Abu Bakar ini. Ya, jadi mereka ini menggantikan sepakat untuk mengangkat Abu Bakar sebagai khalifah yang pertama. Jadi berhasil menyatukan kembali umat Islam. Jadi beliau ini juga menyatukan seluruh umat Islam dalam hal menegakkan agama Islam ini, dan juga menghadapi tantangan seperti gerakan murtad dan nabi palsu. Jadi banyak pada masa Abu Bakar ini yang orang-orang yang murtad, ya, orang-orang yang murtad dan nabi palsu terjadi pada masa Khalifah Abu Bakar. Seperti munculnya nabi bernama Musailamah, ya, itu terjadi pada masa Abu Bakar As-Siddiq. Jadi setelah wafatnya Rasulullah, kepimpinan Abu Bakar As-Siddiq sangat penting dalam menjaga persatuan umat Islam. Jadi pada masa itu khalifah yang pertama diangkat oleh Rasulullah, yang diangkat oleh sahabat Nabi, iaitu Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Slide selanjutnya pencapaian penting. Jadi pada masa Abu Bakar ini, capaian beliau yang sangat penting, yang pertama, menumpas gerakan murtad dan nabi palsu. Ya, jadi orang-orang murtad ini maksudnya orang-orang pada masa itu terjadi peingkaran membayar zakat, ya. Pada masa Nabi telah diwajibkan, maka orang-orang banyak yang keluar Islam disebabkan kerana zakat tersebut. Jadi Abu Bakar ini untuk pertama kalinya mempersatukan kembali umat Islam pada masa itu, dan juga mencegah adanya nabi-nabi palsu. Yang kedua, mengumpulkan dan membukukan Al-Quran. Ya. Jadi banyak pada masa Nabi dan sahabat Abu Bakar, banyak hafiz-hafiz Al-Quran yang syahid
dalam medan peperangan, sehingga beliau ini berinisiatif untuk mengumpulkan seluruh sahabat Nabi yang hafiz, maka dituliskan di kertas sehingga dikumpulkan menjadi Al-Quran yang kita lihat sekarang ini. Poin selanjutnya, memperluas wilayah kekuasaan Islam. Jadi pada masa Abu Bakar juga memperluas kekuasaan Islam mencakup kepada negeri Iraq, Iran, Persia sekarang, ke Syam, Suriah dan sebagainya. Jadi meskipun hanya menjabat sebentar sebagai pemimpin, Abu Bakar Siddiq telah banyak berjasa bagi umat Islam. Ya, jadi beliau itu tidak lebih kurang sekitar 2 tahun lah menjabat sebagai khalifah. Dan setelah itu beliau wafat, maka digantikan oleh khalifah selanjutnya iaitu Umar ibn Khattab. Jadi sifat-sifat yang ada pada Abu Bakar, yang pertama sifat mulia, jujur dan terpercaya. Ini yang pertama. Yang kedua, tegas dan bijaksana. Yang ketiga, rendah hati dan sederhana. Ya. Itu sifat-sifat yang ada pada Abu Bakar. Maka kita sebagai pemimpin, sebagai guru, sebagai apapun itu wajib mencontohi sifat-sifat mulia yang dimiliki oleh Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq adalah sosok yang memiliki banyak sifat yang patut dikagumi. Marilah kita meniru teladan beliau dalam kehidupan seharian. Okey. Jadi wafatnya Abu Bakar pada usia 63 tahun. Tahun 634 Masehi. Jadi beliau ini wafat pada usia 63 tahun ya. Jadi dimakamkan di samping makam Rasulullah. Jadi dimakamkan di Masjid Madinah. Jadi meninggalnya Abu Bakar dimakamkan di samping makam Rasulullah, sebagaimana kita ketahui bahawa Abu Bakar ini dimakamkan di Masjid Nabawi ya. Ada Abu Bakar, ada Umar ibn Khattab. Jadi di Masjid Nabawi ini cuma 3 kuburan. Nabi, Abu Bakar dan Umar ibn Khattab. Jadi meninggalkan warisan kepemimpinan yang berani dan adil. Jadi Abu Bakar ini juga meninggalkan warisan yang berani dan adil. Warisan Abu Bakar juga meninggalkan warisan yang tak ternilai bagi umat Islam dan meninggal dalam keadaan yang terhormat. Ya, okey. Jadi pelajaran yang bisa kita ambil dari Abu Bakar ini adalah keimanan yang kuat yang tak tergoyahkan. Jadi Abu Bakar ini memiliki keimanan yang kuat yang tidak bisa kita goyahkan. Yang kedua, kesetiaan dan pengorbanan dalam berjuang. Jadi beliau ini memiliki pengorbanan yang luar biasa dalam memperjuangkan agama Islam. Yang ketiga, kepemimpinan yang adil dan bijaksana. Jadi beliau ini merupakan sosok pemimpin yang adil dan bijaksana. Jadi mengatur semua masyarakatnya, dibagikan harta rampasan perang misalkan secara adil dan merata ke seluruh yang berjuang tersebut. Ya. Jadi yang selanjutnya kerendahan hati dan kesederhanaan. Jadi beliau ini memiliki sifat-sifat yang tawaduk ya, yang merendahkan diri, menghormati orang yang lebih tua, yang lebih kecil dan juga memiliki kehidupan yang sangat sederhana. Jadi maksud yang memiliki kesederhanaan ini adalah beliau ini walaupun memiliki harta kekayaan tapi hidupnya sederhana. Sering mensedekahkan hartanya kepada orang-orang fakir dan miskin, beri zakat, membantu orang-orang lain, membeli budak seperti Bilal bin Rabah itu yang beli adalah beliau daripada perbudakan orang-orang kafir Quraisy. Jadi kisah Abu Bakar Siddiq ini mengajarkan kita banyak pelajaran penting. Ya, jadi pelajaran yang sangat penting, mari kita iktibari, mari kita ambil pelajarannya. Marilah kita jalani hidup ini sebagai contoh bagi beliau. Ya. Jadi merupakan contoh yang sangat bagus dalam hal untuk menjadi seorang pemimpin. Melihat
biografi daripada Abu Bakar dan mempelajari apa-apa saja yang dimiliki sifat-sifatnya oleh Abu Bakar Siddiq sehingga kita menjadi orang-orang yang mampu mencontoh, menjadikan uswatun hasanah ya terhadap kepribadian beliau tersebut. Ya. Jadi kesimpulannya adalah salah satu tokoh yang telah memberikan kontribusi penting bagi Islam adalah Abu Bakar Siddiq. Marilah kita doakan beliau agar senantiasa mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semoga perjuangan-perjuangan beliau, kesetiaan beliau mendampingi Rasulullah menyebarkan agama Islam ini menjadi khalifah yang baik pada masyarakatnya, membimbing masyarakatnya, yang memberantas orang-orang yang murtad dan mencegah daripada nabi-nabi palsu pada masa itu. Maka dengan kebaikan-kebaikan yang ada pada Abu Bakar sehingga bisa menjadi Allah mudahkan keberkahan bagi beliau dan mudahkan bagi kita sebagai pengikut ataupun yang membaca biografi daripada Abu Bakar ini menjadi contoh yang baik bagi kita semua dalam menjalani kehidupan kita sehari-hari. Okey, alhamdulillah, terima kasih. Demikianlah yang dapat Pak Tanur sampaikan. Lebih dan kurang mohon maaf apabila ada dalam hal penyampaian yang kurang berkenan, masih belum puas dan sebagainya, silakan di komen di kolom komentar dan jangan lupa juga di-share kepada kawan-kawan yang lain dan juga jangan lupa di-subscribe ya, sehingga channel ini makin berkembang ke depannya dalam hal menyebarkan ilmu pengetahuan tentang keagamaan, tentang ilmu sosial, politik, filsafat dan sebagainya. InsyaAllah kita akan membahas tokoh-tokoh yang lainnya. Setelah ini ada Utsman bin Affan dan juga Ali bin Abi Thalib. Ya, semoga kita mendapatkan lindungan dan mauizah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.